Maannali tusarnaarsinnaanngorparsi atuagaq nangeqattaartoq Aimaraat tigusaat immikkoortut arfineq-aappaat. Amerikami Kujallermi nunap inuiisa qaqortunik amilinnit oqartussaaffigiagaanerisa nalaani oqaluttuaq. Alonso d'Alcántarap angummi naalakkersuisoqataasalu toqunneqarnerat paasiartulerpaa. Atuagalliutini sorsunnersuup siuninngua nangeqattaartussiarineqarpoq allaqqananili kia atuakkiarineraa. Kalaallisuunngortitsisuuvoq Julius Olsen, atuffassisuulluni Hans Larsen. Divalla kisimiilerami oqaluusarpoq. Qanoq iliortariaqartoq naammassereerpara. Tejadap salloqittaraluaruniga pillarneqanngissanngilaq. Illillu d'Alcántarakkut kinguaavat. Ataatat toqutinnianngikkaluarpara. Kisianni ukiorpassuarni anguniartuarsimasannik ilungersuutigisannik ilerfup tarraanit pisup arsaassanngilanga. Nipikitsumik matu kasuttorpaluppoq. Iserit Eugenio, Divalla suaarpoq. Inuusuttorlu pinnersoq kiinaa inussiarnerpalullunilu unganarpaluttoq iserpoq. Akornusinnginnerpakkimmi ataataga, qungujulalluni aperaaq. Soorunami akornusinngilarma, qaaniarit. Inuusuttoq taanna Don Eugenio kunngip tulliata ernituaraa. Tupinnartumillu Divallap erni takullugulu kiinaata isikkua annuttoq allanngulertorpoq qannaarpalulerluni asannippalulerlunilu sallaallillunilu aperalugu: Kingornussisussaatima suna orniussutigaa? Aningaasanik piumasaqarami. Naagga, naammattunik aningaasaateqarpunga. Divallaassutit takoqqullugu suli piisaarnerusariaqaraluarputit. Tassami aammami aasiit ippassaq aningaasarpassuit tunniuppakka sullinernik nutaanik katersuiniarlunga akigakkit. Tassalu pisiarilugit pakkalussat qaqutiguisi. Aap, ernera, tamakku tamarmik ajunngeqaat. Pisoorsuartulli iliortariaqarputit, aningaasanik naammattunik pisinnaavutit. Tamanna soqutigisarinngilara ataataga. Nuannarineruara silami angalaarlunga uumasut naasullu misissorlugit paasiniarlugillu. Naa, tamanna nuannarisarigukku manna kisiat pivara. Inuusuttoq ilittut ittoq immikkulli ittumik kissaatigisaqarpit? Aap, ilinnut qinnutissaqarpunga ataatsimik. Eqqornerussaarluunniit oqaruma marlunnik. Suunuku? Tusarpunga puuniku tassanngaannarluinnartumik Buena Mariamut inoqajuitsumiittumut qimaatitaasutut aallarussaaqqasoq. Naalagaaffimmik ajoqusiiniartutut oqaatigisaalluni. Divalla qinngorlerpoq. Oqarporlu: Tamatumunnga illit akuliunniaqinak. Puuniku ilisarisimavara, ilisimatuujuvoq naalagaaffimmut navianaateqanngitsoq. Sumit nalunnginnakku. Uanga taassumalu ernera ilinniaqatigiissimavugut, aatsaaralannguarlu ernera uanniippoq qinnuigalungalu angunni illersoqqullugu. Kisiannimi naluat Puuniku naalagaaffimmut pikititsiniartuutitaalluni pasisaammat. Præsidentilu taama ittunik qajassuussisinnaanngilaq. Puunikup pikititsiniartuutitaanera upperisinnaanngilara. Taassuma ilisimatusaatit kisiisa ukkitarai allaallu maanna napparsimalluni. Asassara ataataga, sapinngisannik ikiorniarniaruk, pinngitsuussusia qularutissartaqanngilaq. Præsidentimununa asuliinnaq oqaatiginerlugaasimasoq. Ernerata angunni isiminik saamarpalullutik qinorpaluttunik isigaa. Divallallu uummataa aqililerpoq. Qimaatitsiniarnermummi kunngip tullia namminerpiaq pisuuvoq siorasaarutigigamiguk ilisimatuut isumaat kiffaanngitsoq. Eugeniulli qinnutaa akiorneq saperpaa oqarporlu: Napparsimava? Naa. Tamanna pillugu aqagu præsidenti oqaloqatigissavara. Isumaqarpunga aallarussaaqqusaaneq soraarsiinnassagipput. Qujanarujussuaq asasaaq ataataga, nalunngilarami qanoq ajunngitsigitigisutit. Aaja, takussavarput, sunali alla aamma piumasaraajuk. Illit akuersiguit aatsaat naammassisinnaasara. Taamangaasiit naalagaaffimmut tunngasoq. Naaggaluunniit mannaavoq. Professor Pinola Narsarsuarnut ilisimasassarsioriartorniarpoq uumasut naasullu inuunerat misissoriartorlugu. Taavami angalanermut tamatumunnga ilaarusukkaluaqaanga. Atavaasiit. Ataataga naalakkersuisuusutsikkut sakkutuujusutsikkullu malinngiippakkit. Nuannaarutigisara pinngortitani mikisunnguaniippoq. Tassanilu ilinniagassaqaqaaq. Nutaasunillu ilisimaligassaqarluni pinngortitanik misissuisumik pikkorissumik siulersorteqaraanni. Akuerisinnaagumma assut nuannaarutigissagaluarpara. Sapaatip akunneri qassinnguinnaat mulussaagut utissallutalu nassaartuarpassuaqarluta. Naalakkersuisup silatuup erniinnaq paasivaa ernermi angalanissaa pingaartitaminut iluaqutaasinnaasortaaq. Inuusuttup taassuma nunaannarmiut maannakkut kusaginnilluarunnaarsimasut allanngortissinnaagai. Erni taama sivisutigisumik qimagutitissimaneq sapinngiakkaluarpaa. Maannakkulli pissutissaqarluarpoq aallartiinnassallugu. Taamaattumik akivoq: Tassa ernerma sullinerit qaleruallit palukkallu Narsarsuarnilu naasut panertitassani katersoriartorniarpai. Aap, akuerigumma. Eqqarsaatigissavara. Ajorivinngilarami. Aa, akuerilereerparma. Qanganimi Narsarsuit takorusullugit kajungeriuarsimavakka. Ilisimatooq Pinola oqaloqatigissavara. Qujanaq, asasara ataataga. Nukappissap angunni asannittumik eqitertorpaa. Nalitsinni naalakkersuisut pingaarnersaarinnanngilaatsit, ataataasuttaarli ajunnginnersaraatsit. Kisianni sanngiinnersaralugu. Naagga, ernerata assortoriarpaa. Asanninnersaat, qujanarujussuaq, maannalu Piniku oqarfigiartorasuarniassavara illersussagit. Naammassisinnaasat qaangerlugu neriorsueqinak. Aap, kisianni qularnarunnaareerpoq. Eugenio nuannaarpaloqaluni qimagukkasuarpoq. Matulu annivigisaa sivisuumik angutaata isigaa oqaloqussarlunilu. Ernera asasara ilittuttaaq ikkaluarsimavunga taamaakkunnaarsimallungali. Maannakkut qanoq issusera naapertorlugu ingerlavigissavara uteriarsinnaananga. Nukappiaraq pilluartutit. Immikkoortoq. Tejada kiffassarsivoq. Qaammalersinnagu Tejadap illorpassuaqarfik qimappaa. Hiisti nutaaq pillagunartoq nutaamik issiaatalik illusisimalluni unnuiffigisaminit pisiarisimasani qimusserfigaa. Nutaanillu atisartaarsimavortaaq. Inuusuttoq taanna nanisinnaagaluarukkutoq maannakkut inuussutissarsiutigiligara. Isumaliorpoq. Matuma siornagut ukiut tallimat qaangiunneranni tamanna ilisimatsiarsimagaluarukkutoq. Taamani aqerluma Gómez eqqormagu qangali qanoq ilioreerunnarsigaluarpunga. Isumaqaramali ikiliinnariga. Aappariliigakasialumi aallaasersoriataallaqqinnermi. Aqerluatami attunngisungaannarpaanga. Maannakkut ilisimasakka taamani ilisimagaluarukkittoq. 5000 pesorsit tuniniakkamut tamatumunnga akigitissallugit mikivallaaraluaqaat. Alcantaraq taanna nanigukku taava allisiniarumarpakka. Sulili 1000 pesorsit Karlup tunniuttariaqassavai. Tejada qungujuilaarpoq. Pappiaraminikasiit taakku neqitsiuteriannguarukkit kunngip tullersua naammattumik nakutilertorpara. Ila nukappiaraq taanna ersigisimaqaa hai. Don Carlos, peqqusersugaluaqaatit. Taamaattoq suli Sancho Tejadamit inorsarputit. Tulluusimaarpaluttumik pissuseqarluni pujoralammut assiaqutini ivertippaa. Pangaligaartitsillunilu nunaannaap aqquserngagut aallarpoq. Neriniartarfinnguami unippoq. Hiistinilu qasuermat aallaqqilluni. Unnukkiartuleraa Indianeq kigaatsumik ingerlasoq anguaa. Tejadap nallersorpaa sanilingerlugu oqaluffigilerlugu. Naa, ikinngutiga, sumunnassagavit? Siumut, akipiloorpaa. Sunaaffa, Tejada akivoq. Nalunngilaa indianerit qanoq iliorfigisariaqartut. Sikaritsimik isaassivigaa piumaralugu tigusaanik ikikkasuarlugulu. Taava oqaloqatigiilerput: Bogotamit pisuuit? Naagga. Kia kiffaraatit? Kiffarineqanngilanga. Taavami naasorissaasuuvutit? Naagga. Alapernaasernera utoqqatsissutigigaluarpara ikinngutiga, kisiannimi sumilluunniit suliaqartuusimassaatit. Nersutinik paarsisoq. Maannakkut atorfeqanngilatit? Aap. Indianerillu uppernarsaatigisartagaannik Tejadap paasisimalluagaanik uppernarsaajutigalu nangippoq: Castellop peersikkaminga. Suna pissutigalugu? Hiistit ivigartortarfianniitillunga hiistinik tilliffigisaanera pissutigalugu. Kanngunaq, ajussusia sumit pisuuit? Narsarsuarnit. Qaqqanittunit? Naagga, Atsissumiittunit Kuup Apuurup eqqaanit. Maannakkumi sumunnarniarpit? Angerlarpunga atorfittaaqqinniaraluassallunga. Tejadap eqqarsaatigilerpaa Narsarsuarni misissuiniarnermini iluanaarnerusinnaanini angut taanna Narsarsuarni pisoq kiffariallassaguniuk. Narsarsuarni suliariniagassaqarpunga. Allamik saalassaqanngikkuit uannut kiffanngorsinnaavutit. Akilerluassavakkit. Qanoq atsigisumik akiliniarpit? Sapaatip akunnerani pesos ataaseq soorunalumi akeqanngitsumik nerisaqarlutit. Naalakkap kiffartornera iluarigunik qallersaammik tunisinnaassanerpaanga. Qallersaatikasiami sussaanngivikkami. Aap, qallersaatilaassaatit. Ajunngilaq, taava ilagilissavakkit. Qanoq ateqarpit? Juan Moro. Siutitoorsuaq hiisterisa illit pigaajuk? Uanga ikinngutima ilaanni atugara. Tejada illarpoq kingornagullu nangilluni: Aa, ikinngutit hiistiutigissimaqaaq. Erniinnarluinnarmi paasisimavaa indianerup hiistia pitsaanerpaat ilagigaat. Tilligaaserivikkaluarlugulu soqutiginngivippaa. Kinguningaatsiaagut indianerup mianersortup aperaa kiffarissagumma aningaasamik tunilaarnianngilinga. Naagga, aajuna pesos ataaseq pissat. Kaasarfimminit passusseriartoq aningaasaq siuliusoq isaappaa angutip qujaruterujussuarlugu kaasarfimmiuliussaa. Taava kiffaasup pissusissaa naapertorlugu kinguninni malittarinnga. Maniguulluni indianerup hiistini unitsippaa naalagartaani siuaamitsiillugu. Tejada umiissapiluppoq oqarlunilu: Ata Narsarsuarnut apuutissaanga naalagaasukulukasinngorlunga. Qularinngilara tassani iluanaarluassallunga. Pasitsaateqqajanngivippaa-mi indianeq taannaasoq Tevallap tuumisiuisua Maxtla kingunermini qimussersoq. Qulequtaq Alonso Eugeniulu. Narsarsuaq taanna nunat kiattut seqinersuannit tupinnartumit qaammarsagaavoq. Narsaannarsuarni nersutaaterpassuit mangiarput paarsisunit hiistersunit paarineqarlutik. Ungasissumi Andesip qaqqarsui inngittuut tungajuartillarlutik siassimapput. Portunersaasa inngii nuissat avatangiisut qulaatigut aanngajullutik puttussimapput. Tilarnertullu sølviusutut illuni kuuk Miitap kuuata avalequtigisaa Narsakkut qorsooqqinnik ivigalikkut kuuppoq, koorujussuarmullu Orinokomut kattuteqqilluni. Tamanna nuna annertoqisoq tassa Vivantap pigisaa. Nalunanngeqaaq pisorujussuup pigisarigaa suliarilluagaasorlu. Kaajallallugulu tamatigut illunnguaqarpoq sulisut illugisaannik pingaartumik indianeriusut. Narsami annertoorsuit maisinik, tupaqutinik, kaffequtinik akunnequteqartartunik naatitsivigisimapput, tamanut tamaani palmit timitaat amitsut pavungarsuaq naasimapput immikkoortitaarlutik aqqusinernulluunniit avalequtsiussugaallutik. Tamatuma tamarmi qeqqaniippoq nunaatilissuup najugaa pukkitsumik takisuumik illorsuartaqartoq alanngortaqqortuunik aneersuartarfilinnik naatsiivissuarmik takoranneqisumik ungalulianillu illut avalequteqarlutik. Nunaassuaq taanna annertoqisoq miilinik kipparissuni qassiinik isorartussusilik Vivantakkut Spaniamiut kinguaariit itsarnitsat pigisaraat. Aneersuartarfiit illorsuup saninnguaniittut ilaata alannguani qeqarpoq Alonso Pedro de Alcántarap ernera. Nunaammili tassani Vivantamik ateqarpoq. Illup naalagarinngisaanik taassumalu qatanngutiginngisaanit palasiunngitsumik Alonsup kinaassusivia ilisimaneqanngilaq. Pineqarporli Vivantamik atilittut illumi ernerusutut. Maannakkut ukiut tallimat qaangiussimapput taamani milakulaajusamik aallaanninnerani. Ukiuni taakkunani Alonso ineriartorsimavoq inuusuttunngorluni pinnissutsimut pillagunarsutsimiullu naleqanngingajavilluni. Kiinaata iluserissup isaasalu taartut qiingarpaluttut ilisarnersisippaat angutaasoq aalajaatsoq qanoq iliornissaminillu isumassarseriataartartuusoq. Indianernilli tigusaasimanera sivisooq taakkunanilu qanoq atugaqarsimanera kinguneqanngitsuunngilaq. Tamatuma nipaarlunngornermik aliasuppaluttumillu pissuseqangajattunngortissimavaa. Qaqutiguinnarlumi qunguilasinnaavoq allaat. Nalaatsornerup ajunngitsup piffissaq naammattoorluarlugu palasimut Don Sebastian Vivantamut perorsartilersimavaa. Angut taanna tatigisassaaginnanngilaq, kisianni aamma ilinniarluarsimasuuvoq. Siornatigut Bogotap oqaluffissaarsuani palasiugaluarpoq. Pikitsitseruunnerilli kipisuitsut immikkullu isumallit peqatigiit uumissoqatigiinneri eqqissinaatsut pissutigalugit illorpassuaqarfik qimallugu nunaannarmi eqqissinartumi qatanngumminut nunaatilissuarmut nuussimavoq tassani palasiulerluni. Inuusuttup taassuma tassanngaannartumik Vivantakkunni takkunnera nassuiarpaat qatanngutimik pingajuata Avanersuaq Amerikami ajunnarlermiittup ernerigaa. Oqaatigaat qatanngutertik taanna toqusimasoq erneratalu nammineq angummi qatanngutai ujaarisimagai. Taamalu pigilersimagitsik. Alonsollu Spaniamiutut oqallorlunnera pissuteqarpoq tuluttut oqaluttuinnarnik inulimmi meeraasimagami. Siullermik palasip illuani nipaatsumi ineqaqqaarpoq. Kinguninnguagulli illorsuarmut annermut nuuppoq nunarsuarmillu piginnittup kiffaminut saqqummiuppaa illumi naalagaasutut ernersiamisup. Mianersorlutik pasinaarsaarluarlutillu Alonsop eqqarlii aningaasaataalu paasiniarpaat. Ilisimalerpaallu akkaa qimaatitaasimasoq Mexicomilu maanna inuusimassalluni. Aatsaat toqorarsimavoq. Taassumalu uia kunngip tulliata Carlos de Vallap isumaqataasa ilungersornerusut ilagaat. Arnaminit eqqarlii immap sinaani ungasissumi najugaqarput. Naalakkersuisut d'Alcántarap pigisarpassui aningaasaaterpassuit tamaasa de Vallamut pigisaritilersimavaat nuna pillugu sulilluarneranut nersornaasiullugit. Naalagaaffiup naalakkersuisorsua præsidentia angutaavoq peqqusersuitsoq. Kisianni pissutsimigut sanngiitsoq nunami peqatigiinnik isumaqatigiinngitsunik assigiinngitsunik naalakkersuisinnaassuseqanngitsoq. Taamaattumik de Vallap peqqusersuup piumasaminik nakusitariuarpaa. Pissutsilli taama ikkallartillugit Alonsop aningaasaaterpassui inuiannut utertinniassallugit qanoq iliorniarneq ajornarallarpoq. Killisimaarnavissumik qujaniarlutik qatanngutigiit taakku marluullutik d'Alcántarakkut kinguaavat ilassivaat Elviramik annaassinera qujassutigalugu. Nukappiaqqap taassuma nallinnartup ukiuni atorsimasamini mitaatigisaanerinnaq unatagaanerlu atorsimagamiit angutisiani qatanngutaalu palasi asanninnermik piviusumik kattuffigai. Massa aamma niviarsiannguaq inequnartoq annaassani asagaluaqalugu. Don Sebastiap paasisinniarsimavaa pigisaasa utertinniarnissaannut nikallujuillutik utaqqisariaqarnerminnik nunami pissutsit pitsaanerulernissaannut iluatsitsiniarfissanngornissaannullu. Pingaarnerpaagallartorlu akimassutsiminut naapertuuttumik pissuseqarnissani pillugu ilinniaqqaartariaqartoq peqquserluttuusorisaassanngikkuni. Soorlu inuit qaratsamikkut sungiusarneqarsimanngitsut ikkajuttartut Pileqqaataani Alonsomut ilinniarneq artorneqqaaraluarportaaq. Tassanngaannarluinnarli meeraagallarami ilinniarsimasani eqqaalerpai ukiullu marluk Utonomut pineranit qaangiutiinnartut inuusuttoq taanna perorsorluagaasoq ilisimasaqarluartorlu aamaraani tigusaasimagaluarneranik paasineqarsinnaajunnaarpoq. Palasip qatanngummi pania Elvira ikiortigilluarpaattaaq. Niviarsiaqqap taassuma qujageqqaaraluarpaa nukappiaqqamit taama angitigisumit ilisimasaqarnerugami. Elvirallu sapinngisaminik Alonso ilinniartinniaramiuttaaq imminnut ilinniartinnerat pilertuutaalluarneruvoq. Qatanngutigiit taakku marluk nukappiaraq nipaatsoq asangarpaat. Sapinngisaminnillu ilinniarsimanngisaanik ilinniartillugu silaannarmi inuusimagaluarnera uninnganerulerneragut peqqinnera ajoquserneqaqqunagu sapinngisaminnik angalaartinniartarpaat. Siullermik hiistillaqqinnermut nigariallaqqinnermullu naaligaatersoriarnermullu sungiusartippaat Narsarsuarni hiistillaqqinnersanngortinniarlugu. Ullullu tamaasa ooqattaasartarpoq igeriallaqqeqaluni tamanna ilikkareersimagamiuk. Ukiuni siullerni marlunni Vivantakkut Alonso nunaqqatimik inuusuttortaanut pisuunut akuliutinngiippaat atuartuunngorsimannginnera nungutinniaqqaaramikku. Taavali nunaatilissuup naivami niuerniaqatigiiffissuarmut ilagaa saqqummersillugu akimasut pisuut ernerisa akornanni. Tamarmik Alonsop ileqqua sallaatsoq kusanartorlu utoqqaanerusut nuannarilissutigaat. Inuusuttoqataasalu iluariaqaattaaq. Tigusaasimanermini atuarliornermigut pissuselersimasaa taariigarput aliasuppalunneq nunguinngikkaluarpoq kisianni tatiginnippalussusiata sumulluunniit pisaraangat ikinngutitaartortittarpaa. Ullut arlaanni Alonso anersuartarfimmiippoq Narsarsuarnukarnissaminut piareersimalluni. Pisorpaluup tunummut qiviartippaa takullugulu Elvira Vivanta ukiuni tallimani ineriartorsimalluni maannakkut niviarsianngorsimasoq pinnersoq. Naalagaq inuusuttoq sunaaffaana aallaraluttualersoq, oqarpoq qungujulalluni. Aap, Elvira, Narsarsuarnukarniarpunga. Narsarsuarni sunniassagavit? Silarlussuup nersutaatit siammartissimavai kiffanik ilalerlunga aallarniarpunga. Nersutaatit katersoriartorniarlugit ullut qassissuinnannguit mulussaanga. Aa, nersutinik paarsisut tamanna suliarinnarlissuk, illit suleqataasariaqanngilatit. Ataatama ilaasariaqarsoraanga ajunnginneruvorlumi kiffat nakkutiginnittoqarunik. Uterasuarniassaangali. Immaqami aamma illit aallarusoqigavit. Tassami Elvira. Narsarsuartigut hiistimik pitsaasumik hiisteqarluni pangallussinermit nuannernerusoqanngilaq. Taavami aallaannarniaraat Alonso. Uterluarniarnalu. Assamminnik eqipput. Niviarsiarlu tunukkamiuk aallaat pitsassuaq iikkaniittoq tiguaa anersuartarfillu qimallugu. Eqqannguani nersutinik paarsisut hiistiminnut qaqereersimapput. Pingasut Spaniamiut kinguaaraat, sisamaat indianeriuvoq. Amiali ilami amiatut isortiginnangajappoq. Naaligaatit takkisuut tigumiarpaat. Ilaata siutiloorsuaq saqitsaataagut tigummivaa taqussaminnik nammatsartik. Kiffaq naalakkami inuusuttup hiistissaata qernertup kusanartup saniani qeqarpoq. Alonsop aallaanni nammakkiuppaa hiistiminullu qaqilluni illup tungaanut niaqqi sikiimitippaa nalunngilluaramiuk arlaanniit Elvirap isigissagaani. Siumut kiffani suaarpai. Narsatigullu naasorissakkatigut avannamut pangallussilluni aallarluni sialussuarnersuummi nersutaatit avannamut nigortissimammagit. Aqaguani aatsaat ulloqeqqata eqqaani nersutaatit tikippaat. Tassanilu inuppaalussuit katersoreersimapput tassa nunaassuarmi kiffat ilaat, ilaallu nunaatinit allanit pisut nersutaatitik Vivantap piinut akuliuttoorsimammata. Qujanaqaaq tikiukkavit, Don Alonso. Suliariniagaarput ajornaqisoq, NUNAA-mi allamiut ilaat oqarpoq. Aap, anorersuup naammattumik ikkatigisimagamisigut ikinngutikka, Alonso inussiarnerluni akivoq. Kisianni isumaliorpunga nersutit erniinnaq immikkoortitissagigut. Soorunami silatusarnerussaagut ikioqatigiikkutta ila. Ilissi nersutaatisi immikkoortereerussigik neriuppunga uagut pivut oqqunnialerutsigit ungoreqatigiumassagitsigut. Uanga taamatorluinnartaaq isumaqarpunga, NUNAA-mi allamiut utoqqaanersaat oqarpoq. Taamaalilluni ajunnginnerusarmat ilaa peqatikka. Ilaasa akueraat tassalumi suliassartik aallarnerpaat nakertivillutik. Nersutinik paarsisut avissaartiterlutik nersutaatit akornisigut qimusserput. Nersutaatit Vivantakkut piginngisaat nigariarniarlugit. Nalunaaqutsersuutinik misissuinermut sungiussisimaqigamik ilisarilertortarpaat. Nigaariutillu siorsualaariannguaraasut nersutit nassummikkut nigarsimareeraat. Seqinerlu tarritsinnagu ilarpassui immikkoortitereersimavaat. Taava ikumatitsilerput. Nersuteeraq toqunneqarpoq sianneqarlunilu. Kaffiliorput majsinillu kaagiliorlutik. Kiffat Alonso kaajallallugu eqiterfigaat ullormut suliaminnit ilungersuanartumit qasuersaalerlutik. Alonso kisimi kingulerulluni eqqumavoq tammaarsimmaviup innerata qassunnikup saniani. Anori kissalaartuinnaq ivikkatigut portusuutigut siorsualaarpoq. Kiattup narsarsuisa naasorpassuisa tikkat nassataralugu. Angutit sinnarissut sinaarpalua tusarsaavoq, nersuteeqqat qarlornerinit sullinerillu timmisut nipaannit tusarsaajunnaarsitaangajalluni. Narsarsuarmi taartuinnarmi kiattup qilaata ulloriarpassui takorinneqisut ipput inuit Issittormiut ilisimanngisaat. Uisorilasorpassuartigullu siaarsimavoq qilaap sillia silvit pujoralaattut nakkalatsikkatut isikkoqarluni. Alonsop qilak ulloriarpassualik isigiuarpaa. Misiginngingajakkaminillu ullorissat ingerlanerat malittaralugu eqqarsaataali allamiipput. Eqqarsaatigaa pineqarnini nalunartoq maannamut atukkani. Eqqarliminik ilisarisimasaqanngilaq inuit allarluinnaasut ajunngisaarnerinnaat qujassutissaralugu. Suuppallu akerai isertortut taassuminnga ajunaartitsiniartut. Aamaraat oqaaserisartagaannit nalunngitsiarpaa. Ateq Devala comicsip toqulersup taasaa eqqaamavaa. Taannaassanerpa akeravia najugaanik suujunnaarsitsisoq kunngip tullia Carlos Devala. Apersuut taanna paasilluinnartariaqarpaa. Akiniaarusunnerlu pigereerpaa. Tamannalu indianerni perorsagaaneragut sakkortusarneqarsimavoq. Isertorallarpaali. Ajoqersortiminit pitsaasumit Don Sebastianimit ilisimalerpaa akiniaajumaneq kristumiup kialluunniit qasukkartinniagassarigaa. Namminerminili qamitissaanngitsoq misigisimavaa. Ilveeralluunniimmi qanilaartup qiimasup asangaagaata pasitsaassimanngilaaluunniit uumissuineq sakkortooq ilumiuigaa. Eqqarsaatigaattaaq naak najukkamini ajunngitsumik pineqartigigaluarluni kisimiilluinnarnermik misiginini. Ukioqatiminik ikinnguteqanngilaq. Misigisaminik oqaatigisaqajuikkami inuusuttoqatiminut naapittakkaminut eqqartugaqajuitsuuvoq. Eqqarsaatigaattaaq indianerit tigusaat marluk annaassimasani. Taakku qanormita pisimanerpat toquinnarsimanerlutik. Paasiniaasimagaluarpormi sussarsisimananili. Paasiniagassat nalunartut eqqarsaatigai. Kiisali eqqarsaatai nalunanngitsumik Singup kipitippai. Qaammalaaleriarmat nersutinik paarsisut nunaannarmiullu suliartik nakerteqqippaat. Alonsop ilannguffiginngilai nalunnginnamiuk pisariaqavinngikkaanni. Iluaqutaanerussaarli hiisterluni angalaaginnaruni uumasorniarluni. Erniinnaq alereerpoq narsarsuup orpiinut orpigaanullu aanngarluni. Peqatini ungasillingaallarlugit hiistini unitsippaa. Nunalu ukkisilerlugu inuup tumai takugamiit Narsarsuarmiup tumiinngisai. Narsarsuarmiullu maannakkut tamaanga pisoqanngillat. Erseqqeqaat illorpassuaqarfimmiup kamippaasa tumigigaat. Eqqumeeqisumillu hiistip tumaanik takussaasoqarani Narsaannarsuarmi pisuinnartumik angalasoqajuitsuuvoq. Tumit isugutaneri naapertorlugit nalunanngilaq ippassarnisaasut. Inuusuttup kigaatsumik tumit tussalerpai paasiniajumalluni. Tumit orpippannguit tungaannut sammipput. Qallileramigillu isigilerpaa inuk siaavilluni nunami nalasoq. Alonsup hiistini unitsippaa pasinartorsiorlunilu orpikkat isigeqqissaarpai aallaanni piareerlugu ingerlaqqilerlunilu. Siornani orpikkat portusuut akornanni angut inuusuttoq qallersaaminut immusimalluni nalavoq. Kiinaa asingaqaaq sequnngingalluni aalariassananilu. Alonso hiistiminit pissippoq. Misissutsiaannarlugulu paasivaa toquganngitsoq ilisimajunnaarsimasorli. Alonsup aalatilermani uippoq uippallersimalluni qinilerluni. Taavalu makinniarsuavilluni ingippoq qasorpaloqaluni oqarluni: Tammarama nallarlungalu ueqqissinnaajunnaaraluarpunga, nerisassaajunnaartuuteqarpit? Alonsup puiaasaq kaffimik nillertumik imalik isaappaa kingornagullu iffiamineq. Inuusuttullu qasoqqaqisup mamarsaatigeqalugu nerivaa Alonsup misissoqqissaaraani. Kiinaata pissusia peqqusersuippaluttoq atisaalu qallersaataata matusimasai atisat pitsassuupput. Takornartaq nukittoqqilerpoq. Alonsup misigigamiuk aperaa: Qanoq ilillutit tamaanga pivit? Anorersuartorsuutillugu angalaqatinnit avissaaqukkama hiistimalu katallunga taava ingerlarusaartuarpunga sumiissusera nalullugu maani orlutserlunga. Atisatit illorpassuaqarfimmiinnermut naleqqussimagaluarput Narsarsuarniinnermulli naleqqugatik. Sakkoqanngilatilluunnimmi. Aatsaat taamaattumik takuleqaanga. Aallaaniartuunangaluunniit hiistinik nujuillisaasartuunngilanga. Pinngortitanilli misissuisuuvunga. Ilagisakkali sakkoqarluaraluarput. Pinngortitani misissuisoq, Alonso tupigutsalluni oqarpoq. Aap, tamaanngarpunga Narsarsuarni uumasut naasullu ilinniariartorlugit. Suunnaaffa tusarsimavarami taama ittunik inoqartoq, Alonso oqarpoq qunguilaarluni. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Aimaraat tigusaat immikkoortuisa arfineq-aappaat immikkoortunit 17-iusunit. Amerikami Kujallermi nunap inuiisa Qaqortunik amilinnit oqartussaaffigiagaanerisa nalaani oqaluttuaq. Alonso d'Alcántarap angummi naalakkersuisoqataasalu toqunneqarnerat paasiartulerpaat atuagalliutini sorsunnersuup siuninngua nangeqattaartussiarineqartoq allaqqananili kia atuakkiarineraa kalaallisuunngortitsisuuvoq Julius Olsen, atuffassisuulluni Hans